Kardom, aphrangsi Anytime Today News kelang arat aphan adap kardom pajirlo. Anytime Today News birta thanbangpi neli Sami Donalisa Lekthepi, non arju-ik tha birta angton pen. Rongkep arat atum thurpaksi PSP project longle patta lapen compensation nangpi nangji nangpipe pute ladak longle pithekthe pu kachesongpon. Patta longle tik, bitum thangse. Patta longle tik, bitum thangse. Methang longle, methang adim aklong along cheraikom ke pulote matsi nangcheraikomjilang. Non apor natsi longle kejoi kedolang. Natlo kedopo, natlo kedampo. Lasonsi Vosik niphai 15 Phuloni constituency keparlo angkang Soklongtar Jangphong arlok Torte Langso, Longhu lapen Rongkep arat atum chingrumsi Torte Langso lapen Soklongtar tovar krongni kachethak along Rongkep arat atum chingrumsi longle patta nangpipe tik pump storage project thihek pen PSP pek thekthe. Lapen longle patta nangpivek tha Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atum patta nangpipe pulote tovar paselam longle pusi Ramsing Ronghang Soklongtar rong asar pen lamthe paklangpon. Apo patta nangpidet pen aphi si nelitum jikunu akam ta nelitum aparideng ponji pusi nelitum ta ningjelo. Pachinivek nangji. Lapen patta nang-issue pipe tik ke nelitum laso kachesong abang kengtonte lapen tovar ta nangmonai longle. Lahenlo. Patta longdet aphi compensation ko-an ma kelong nangji chiri isi along ko-ansi kelong nangji la tokjir pen nangpaklangdet tha ansi longle setame pekpon thekji pusi pherangke thengno pachinidun. Kemangpon athepi kechengsi longle patta nangpivek nangji, compensation ko-an ma kelong nangji tokjir pen nangpaklang thek nangji. PRF nangparloji pu alam klardak pen nangpachini nangji. Jongsi ahok ahak pulo tangte ladak Rongkep arong along ke reserve nanglut longle pusi pachinidun. News Desk Report, Anytime Today News. Tam lapulo, nelitum ko-an e chiklo jon photrok chesongdet sitame anuttin sitame kethek muchot atum sitame nangthanbomlo, nangtum laso alongle ke nangtum aphan puma nangplung phithe pu, nangplung phithe pu sitame nangtum aphan elong kedo adim doji pu, doji pu sitame laso project alongle kedamji ko-ansi laso company atum longle kacheraiji ma, laso amep abang nelitum inglong asor aphan non anta nangpachininelang. Labangke nelitum kachini kenangsot. Athe nelitum dak ha phisar phusar pen kedo. Ningkan ko-an e, ningkan 60 70 kedo pulote non nangkeplung phitji, nangkethijokji, ahem nangkepri-etji pu abangke nelitum dak ko-an ma longle kedamji kedamde abangke nelitum ta kachini nangji apai po do. Labangsi pini penap angbong CEM, EM pen chenglok, MP, MLA atum sitame pini penap angbong laso ko-an ma longle kedamji amep abang ta nelitum aphan nangpaklangvek nangji lapen nangpachinivek nangji. Lapen patta nang-issue pipe tik ke nelitum laso kachesong abang kengtonte lapen tovar ta nangmonai longle. Lahenlo. Nangthanlo, nangthanvek nang. Kenam abang pen kejor abang pen nangpaklangvek nang. Nam nangne ke kenam abang ta. Kejor abang ta jor nangne ke. Inglong ko-an lone alangtum le kebui plakplak kali mati. Net ke ko-an lone keparloji. Parlopo lake. Sining jutje tik, longle jutje tik ta net ke parlopo. Go mek pulone pine la ke parlopo. La ke parlo ke. Alangtum ahem ta parlolo bo. Nelitum ahem ta parlo. Sop thoi inglong ta parlolo lake. Mek pu abang parlolo. La ke parlo alanglitum kroi pu he, ahem chipi pu he. Alongle chipi pu he. Lake pi longle ke. Pi longle ke. Pi longle. Ako latum dak vangvek mati. Komat ma kejor abang, komat ma keman abang, dak inglong vangvek nang. Borjan havar Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath non-tribal gaonbura kacheman aphuthak. Borjan havar keparlo Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath non-tribal amonitsi rong asar keman pura penang an social media along kachethan sai ajok ko-an ahok ma pura pherangke bitung atum Biplab Nath aphan chetongdamsi alangli pen chingki chethansi ahokpet alam pherangke athengno nangpachinidun. Biplab Debnath kosonsi gaonbura arpu kelonglok ma pura pherangke atum karju ahut alangli pen lamthe ke Karbi Anglong Rong Asar Amei KARA Central Committee atumsi chinilo lapen rong arat atum penpensi kachekroisi gaonbura arpu kepekdun puta ningjepon. Bonta labangso along karju meme abangke lahenlo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule area penang apotsi non-tribal amonit atum ke longle phelang ta jor longle, nam longle, langdamlote longle phelang chepang phu longle tangte kosonsi Khatkhati Tila Bosti arong asar Biplab Debnath inut non-tribal amonit GB arpu kelonglok ma. Biplab Debnath aphan GB arpu kepek lake longle phelang kachepang phu ajakong kipidet ason kalidetji ma. Biplab Debnath alangli NOC kipi un ajakong longlo pu pen mo kevangji arni ahut alongle phelang kejor kenam along ta NOC pidundet dedetji ma. Biplab Debnath aphan pini GBR pu pekponlo. Tangte mo kevangji arni ke komane Chauhan, komane Chaudhary, komane Kumar, komane akeche aso aphan lapuson avarsai piponbomjilang ma? Keche aso aphan lapuson ajakong kipidet mo kevangji arni kaprek akeche aso atum Biplab Debnath non-tribal amonit GB man undetle kosonsi komane a-Chauhan atum GBR pu keman un-edet pora kevangjilang arni lapuson nangmanmedetji ma? Karbi Anglong Autonomous Council KAAC pen longle phelang ajakong rong asar GB atum aphan pidet pen ke rong asar atumsi longle phelang ajakong dolo. Tangte kacherai kom thipji ma mate lapuson keche aso aphan rong asar batponbomra longle phelang kachepahemphu ajakong chethakponbomji ma? News Desk reports, Anytime Today News. ক'ব নেকি? মোৰ নাম বিপ্লৱ দেৱনাথ। আপোনাৰ এলিগেশ্যন আহিছে আপোনাৰ নামৰ পৰা যে এইটো গাঁওবুঢ়াৰ বিষয়। আপোনাৰ কাৰণে গাঁওবুঢ়া দায়িত্ব দিয়াটো কোনটো সংগঠনে দিছে আপোনাক? আমাৰ এইটো ডিফু চেণ্ট্ৰেল কমিটি। কোনটো সংগঠন? কাৰা, কাৰা সংগঠন। কাৰা ফুল ফৰ্মটো কি হয়? কাৰ্বি আংলং ৰং আছাৰ আমে। অ, এইটো কিমান চনত গঠন হৈছিলে এইটো? এতিয়া 2015। 2015। মানে লাগি লাগি 2015ত ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন হৈছে। হয়, হয়। তো বৰ্তমান আপোনাৰ কাৰণে এইটো গাঁওবুঢ়া দিয়া দায়িত্বটো কিমান বছৰ হৈছে আপোনাৰ? এতিয়া বেছি দিন, 1 বছৰ হোৱা নাই, এতিয়া 9 মাহ হৈছে। 9 মাহ হৈছে ন? 9 মাহ, 8 মাহ। তো আপুনি এই আমি দেখা পাইছে ছ'চিয়েল মিডিয়াতে ভাইৰেল হোৱা আপোনাৰ এই যিটো NOC দিয়া বিষয়, কাক কাক দিছিলে এইটো? এইটো আনিছে আমি অসমীয়া মানুহ, ডেকা, কৃষ্ণ ডেকা বুলি আছিলে। কি পাৰপ'জ দিছিলে? এইটো পাৰপ'জ মানে আমি দিছোঁ, এড্ৰেছ প্ৰুফ লাগে, এইটো কিবা থানাৰ ভেৰিফিকেশ্যন, আপোনাৰ ৱেল্ডিং, কিবা ৱেল্ডিং কাম কৰিব আৰ্মি কেম্পত। সেইটো কাৰণে দিছোঁ। আমি বেলেগ মানুহ এনেকা নিদিওঁ। আৰু আমি এনেই অপপ্ৰচাৰ চলাই দিছে, লেণ্ডৰ কাৰণে দিছোঁ, আমিতো নিদিওঁ এইবিলাক। আৰু মানা কৰিছে আমাক, আমাক এনেকা ফুল পাৱাৰ দিয়া নাই। আপোনাৰ এইটো সংগঠনৰ প্ৰেচিডেণ্টটো, ছেক্ৰেটাৰীটো কোন আছে? প্ৰেচিডেণ্টটো আছে বুদ্ধিষ্ট তাৰো। আৰু এইটো ছেক্ৰেটাৰীটো? ছেক্ৰেটাৰী হানছে। হানছে মানে? হেৰি, নাথ। হাৰলং, হাৰলং হানছে। হাৰলং হানছে। হানছে। VDP secretary. কিন্তু আপুনিও জানে এইটো ট্ৰাইবেল এৰিয়াটো, নন ট্ৰাইবেলটো ইয়াতো এইটো মই জানো। এতিয়া শুনক, তাৰ কিছুমান বস্তু আমি গোটেইটো নাজানো না, এনেকা জানো আমি পণ্ডিত হৈ গ'লো। ইমানটো নাজানো না। এইটো ধৰক কি ইনষ্ট্ৰাকশ্যন আছে, কি আছে কাউন্সিল, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ, সেইটো হিচাপত তেওঁলোকে কাৰাকেইটা হেৰি পাইছে, সেইটো হিচাপত মোক দিছে। আপুনি নিজেহে কৈছে না GB দিবৰ কাৰণে, না কোনোবাহে আপোনাৰ ফৰ্চ কৰিছে? দিছে? না, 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 গাঁৱৰ মানুহে মোক মানে ছাপোৰ্ট কৰিছে, আমাৰ প্ৰপ'জেলো পাছ কৰিছে। মই তেতিয়া, এতিয়া GB হ'লে কি হ'ব, নাই এনেকা, SGB ৰ কাৰণে আমি লাগি আছোঁ, SGB আমাৰ পোৱা নাই, সেইটো এতিয়া SGB নাই, বেলেগে লৈ আছে নে চলাই আছে, কিন্তু আমাৰ পিছ পৰি আছে গাঁওখন, গাঁওখন বহুত পিছ পৰি আছে। কালি Dance Bengal Dance TV show along Diphu pen bangkethom atum chepatedun atum aphan WKSA karcho. Diphu along Sing and Dance Music Academy School along kacharlidun osomar bangkethom atum kedamtang chiklo niphai 17 arni Kolkata along Dance Bengal Dance TV show along kachepatedunji aphan audition pidunsi bangkethom aphan invite ponlo. Kolkata along arongsopi along kebipon Dance Bengal Dance TV show along kachepatedunji aphan non Vosik niphai 16 arni Diphu pen barpo. Bangso kachepatedunji abangpi atum Rongchingbar arong amekar Komol Sing Terang lapen Santi Hansepi atum asopi Senso Terangpi arta ningkan 10 lapen Lorulangso amekar Chisong Terang lapen Binuka Ronghangpi atum asopi Nimso Terangpi arta ningkan 6. Lapu Rongtharve arong amekar Bhupen Hazarika lapen Jyoti Teronpi atum asopi Nistha Hazarika ningkan 13 atum chepatedun longpo pu arjulongsi pini Vosik niphai 13 arni Diphu Sing Dance and Music Academy School along Women Karbi Students Association atum humri damsi kachepatedunji atum aphan ning kepathedun lapen karchodam. Lapu WKSA amephi Dimi Hansepi pen pherangke angno kaningjepon ke lapuson angsong angdeng along an keledun thek ke itum alongri aphan isi nongme kevan atenglo. Lasi la-an sose ilitum Karbi Anglong arat kedo-an tame hirjume pajedun nangji lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum tame lapuson TV show along an kachepatedun long atum aphan kacherapdun nangji puta choningri padopon. News Desk Report, Anytime Today News. Apot nelitum pini ladak kevang ke lake itum ning karong alamthe, athe pi apot ma pulote nelitum ladak itum kachinghon amuso bangkethom alanglitum Calcutta along alanglitum dance, Bengal dance pu TV reality show along alanglitum aphan selected lo pu laso karjulong pen, labangso abirta karjulong pensi nelitum sitame, Women KSA asong atum sitame ning chekhang un-e pensi nelitum dak vanglo lapen alanglitum aphan nangkarcho program si nelitum pini vang mane hirjume kipidun labangso non alanglitum hadak mesen pen kachepatedun thek pame thekji aphan non alanglitum tarik 16 barpo alanglitum bang kethom Senso Terangpi, lapen ke Nimso Terangpi lapen ke Nisha Hazarika, la alangtum bang kethom. Senso Terangpi lake Rongchedon, Rongchingbar, lapen ke Nimso Terangpi lake Lurulangso, Nisha Hazarika lake Rongtharve. Alanglitum la bang kethom osomar atum select ponlo TV reality show along. Lasi nelitum Women KSA pen isi kepachini kangtung mate isi kachiniri kangtung abang lahelo, itum Karbi Anglong arat aphan sitame athe Karbi Anglong aso ladak ilitum osomar atum pulote hadak akangtui an mate lason kekan kacharli mate kelun kacharli mate lapuson ke khela dula nathu abang ke penang an angsong an ledundelang pusi nelitum thekdunlonglo, le keledunlo, kisman atum ledunlo sitame keledundelang si ke-onglang. Lasi nelitum non council asor aphan sitame isi kachiningri mate kepachini alamthe ke lalo, itum Karbi Anglong osomar atum aphan sitame lapuson talented kedo osomar atum aphan pulote kachirap kachetodunji aphan chechiningrilo. Lapen non Women KSA asong sitame nelitum non labangso bang kethom amu osomar atum aphan, Senso Terangpi, Nimso Terangpi, Nisha Hazarika, la alangtum bang kethom aphan ke nelitum sitame un-an pen kachirapdunpo pusi non nelitum sitame chesik chedang ponlo athe. Pini abirta ke lapu-an si ingtonpon-iklo, dome thakme, kardom.